Tanti lang tanti batanti baganti alah. Sarupo-sarupo indak saparangan. Kalau itu, itu patang ko ado urang Padang, malah dipulang dari siko baliak. Kan bisa dibali pulang, ya? Bisa, ya? Bisa mungkin. Kalau itu? Kalau itu masih inyo yang punyo tu, Mak. Awak andong lai, itu duit lai. Bakacomoto ican, ya. Sia lah urang tu, dek. Malah di balakang rumah awak, rumah e, Mak. Awak samo di motel. Iyo tu kan, Cak. Ditunjuak sado. Ado apo yo, Pak? Kok ditunjuk-tunjuk tanah ni semua? Ini kan punyo anduang saya, Pak. Eh, Mak Itam, Mak. Ande. Panjul ya? Iyo. Oh. Eh, kok sia je den tadi? Dia pakai kacamata tu lah. Lah basuah-suah lah den. Kama salah, Mak? Ambo ado proyek di Solok, Bang. Proyek? Iyo. Proyek, dan ambo mancari kawan kalek. Ambo ka maagiah proyek kan. Ka kalek? Iyo. Baa tu? Kok ka inyo jadi indaknyo, Mak? Baa lo ka indaknyo? Inyak, ah. Contoh, oh. Lah banyak kanai. Acok barasai. Eh, ado. Lah tabayang dah, Mak. Mamasang parabola deh, nyo. Ah, sudah deh jadi lah. Apo lai proyek iko, Mak, nyo lipek-lipek, Mak, saketek iko nah, ha. Tapi sakali tu lah barubah kini. Ambo rencana siko kan ka mambuek perumnas. Jadi karano Bilo urang Solok, tantu ambo sabagian 20% tu maagiah proyek tu. Panjul ndak buliah mamandang urang tu, anu namo tu, suuzon. Ndak buliah berburuk sangka, awak tu harus berbaik sangka, Jul. Harus berbaik sangka. Iyo, ndak ka mungkin deh, Mak. Kok ka inyo deh, picayo lah, Mak, ka den. Tapi inyo lah barubah nampak. Ndak lai dulu jo lai, lai lah barubah. Patang ko maagiah proyek lo, konyo proyek jalan, patang bagi lo konyo tu. Alhamdulillah lah baa tu. Tu 2 hari nan lalu, proyek urang manyabik tu lah. Urang manyabik. Nyabik padi? Yo, bagi lo konyo tu. Lai ndak ado yang mangeluh doh gitu. Malahan tarimo kasih nyo gitu. Eh, ndak picayo, Mak, ko nah, yakin lah, abih, Mak, ko nah. Tabao beko jo urek-urek nah, Mak. Panjul kalau ado masalah pribadi samo si Kalek, si Kalek ajo. Ndak usah ambo dipangaruah-ngaruhi. Indak, kalau awak di inyo ndak ado deh masalah pribadi tu, Mak. Panjul bingik, Mak. Indak deh, cuma maingekan ka Mak nyo deh, abih, Mak, beko nah deh, deh. Picayolah ka den. Ndak ka abih doh lah, insyaallah ndak baa-baa doh. Bialah ambo cubo dulu. Beko ka baa-baa, kalau ndak bisa, beko tantu ambo baliak ka Panjul baliak. Tu daripado ka inyo, Mak, rancak ka den. Yalah, Kalek ajo, Jul. Ko ndak bidang Panjul. Panjul lah masang parabola, pandai maaf, pandai lah. Den misi dulu deh. Deh, ko lah ndak ado lai deh, kah. Cayia ko lah. Alah, ko kesempatan ni den ko. Kesempatan. Ah, caro mangarajoan Kalek ko, baa caro, eh. Jul pikia utak kaciang, Jul pikia. Ha, ko kesempatan kini mah. Ah, bapikia lah lai, bapikia. Jan parabola, parabola aja nan kang pikia. Pikia kini. Baa caro, eh. Baa caro, eh. Eh, ande. Hei, Jul, pikia. Alah, yo. Bini jo aden cari, oto jo aden bali, awak indak bagaji, panganggur tingkek tinggi. Hei, mangga. Ayo, Bang. Eh, Bang Kalek, ah. Ayo, Bang. Mang. Aduh, Bang, ah. Ka awak ka pai ka apo, Bang, mancari anggota untuak bisnis, Bang, ah. Bisnis a? Awak kini kan ado bisnis tu, Bang, bisnis kecil-kecilan, Bang. Ah, jadi modalnyo kecil, ah, untungnyo besar, Bang. Malah ado usaho namo dia itu, Dang. Ah, iya, lai kini, Bang. Awak bisnis tu kini, Bang. Waktu lah baameh, eh. Bang. Tang ameh, Bang, kan? Ha. Bang, ikuik, Bang. Ah, sadek tu. Dek abang pendaftar pertamo mah. Wak agiah modalnyo 200 modalnyo. Ni beko mah tu kaduo 500 lai. Oh, gitu, 200 modal pertamo, eh? 200 yo. Eh, Bang. Dia masuak kiro Bang tu. Yang bikin lu. Ketek modalnyo kini ni, beko untuang Bang yang pertamo sajo ko, beko cari urang lain, dapek urang beko tu, Bang yang kaduo 500 lai. Ni lah pasti tu. Pasti, pasti. Bara tadi, 200? 200. Dek Bang pandaftar partamo, kalau Bang, Jadi, iko pitih lai ka? Ah, iyo. Itu, lah tu. Iyo lai ka, lai ka? Lai, lai. Pak, kalau bagarah, manga ka Bang gelek ka pagarahan? Wah, alih-alih deh. Ndak. Nah. Engko mantan pali, Bayang. Ha, jadi biko mah, kan lah Bang daftar, Bang, ko. Yo. 200 Bang daftar kan? Ha. Biko, Bang tunggu sajo, biko tando Bang lah daftar, biko badariang sajo di HP Bang tu ko tu. Oh, gitu. Ti not, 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 ha, inyo ko tu. Masuak lah HP ko, yo? Masuak lah HP Bang. Tando Bang lah jadi pendaftar baru. Jadi lah jadi, ayo, Bang lah jadi anggota, Bang. Masuak SMS lah. Ha, kan? Biko, ha, bisa gadang biko dari 200 ko bisa jadi 20 juta atau 200 juta, Bang. Wih. Ha, bisa bali oto kan? Iyo dah. Canggih ya. Ha, di, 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 di. Kan ada syarat-syarat lain dah. Ndak. Itu syarat kecil sajo, awak simpan dah deh. Deh. Anu dulu ka? Iyo, Bang. Lah, kasih, Bang. Lamak lah sawo tiko. Sawo modal kacik eh, untuang gadang. Tapi itih je dia modal bisuak ah. Ama ku bento, tinggal di lereng Tik-Tik, mobilku banyak, harta berlimpah, orang memanggilku Panjul. Eh, awih karambia tinggi-tinggi, bang, mamanjek eh. Dah Panjul kan? Yo. Ha, anjir. Yo lah. Ha, pengen menawaran kata. Tadi dah kalek lah satu tadi. Nyo mah, kek kuah, modal 200 ribu, ha, bisa di 20 juta. Modal 500 ribu, bisa di 50 juta dalam limo iko. 500 ribu bisa 5 juta. 50 juta. 50 juta. Kalek satu. Lah kato tadi. Lah bisa duo kali bayia. Duo kali bayia. Nah, kalek langsuang sabayia tadinyo. Eh, duo kali bayia lah. Duo kali bayia dah? Ya. Jadi, ndak lah. Oke tu. Kopek memang pitih. Kopek lah. Kayo langsuang, kayo mandarak lah. Bara? Hidup nyo modal bara dah? 200. Ciek tambah ciek, 500 lah, ciek tambah 400. Ciek tambah 400. Iyo. Itu lah sabana kah? Iyo, sabana. Kan ndak buah anak dah. Indak. Buah lah indak kah? Indak, indak. Deh. Tunggu so notifnyo di HP dah ko deh. Deh. Ha, dah. Ha. Pak Lam deh. Deh. Kira. Siap. Juta, 400 juta. Banyak pitih den gitu nah. Aduh, aduh, tu rasaki pun ndak kama ka dicari deh. Ah, beko situ banyak urang ka lobi. Ado Kalek, ado Panjul. Oh. Juda tu. Yo, lah ado sobok Juda tu. Iyo, sobok dia tadi tu, Bang. Oh, ado soboknyo. Nah, lah masuak investasi awak tu. Oh, lah masuaknyo. Mak itam, kuliknyo itam. Salero gadang usah turuikan, usah abaikan. Aleh tu ah. Eh, lah lupo deh lagu tu ah. Eh, lek, lek, ka inyak lang, lek, ka inyak. Ah, ndak, Yang. Ka inyak lang lu. Ndak. Iko masalah. Lah, iko masalah rago diri ang, lek. Eh, maleh sobok dang. Masalah ni sobok dang taruih. Den ndak bagarah, den, lek. Ko, ndak, den nan salah. Iko tantang rago diri ang, lek. Den sabagai kawan ang ndak mungkin ang model iko, deh. Yalah, diri den ndak barago, deh. Payah dinilai. Oi, tadi Mak Ito mancari ang. Tapi di Jawa. Eh, basuo di den tadi. Ang bayia lah utang ka inyo lai lah. Baca? Ang bayia lah utang ka Mak Itam, lek. Malu den dang, lek. Cukuik den ang itu. Mak Itam jan itu, Mak Itam tu urang siko tu. Ang salang pitih Mak Itam 10 juta. Ado ndak ang bayia-bayia? Bilo lah nyalang pitih ka inyo? Ndak manga den tahu, lek, kalau ndak Mak Itam nyabuk. Tu kama Mak Itam tu? Tu nyo mancari ang, ya. Ndak tahu den tu. Den ndak bakawan yang ibo den cari ang. Untuang lai basuang di den kini nah. Kok jo minta mau suruah tadi, den, ke nyuluh, den nyulunyah ang, lek, nyulunyah, lek. Yakin den nah. Mungkin deh, Zul. Eh, dek, ba den manarang ka ang lai, Jul lah. Ha, ba den manarang lai. Itu nan nyo sabuik, Jul. Ha, Mak. Mak kaleknyo. Patang lai main inyo, Mak. Dari cari tadi tu, dah duo basuo di inyo lai deh. Itu je. Lah, tolong cari inyo tiak. Ko pitih ambo nak nyo bayia kah? Eh, ko kareh mah, cek. Ni nak ambiak-ambiak je. Eh, Man, lek, lek, den nak pandai dek itu, ang lah dek itu nyo, lek. Lah. Aduh, itu nang kuah. Pengan. Ah, iyo, bah. Iyo, indak. Ha. Ayo lah ka den. Tak ado di mutang nyo deh. Jan turuik den. Ndak pandai den ngecek nang lalek den, tak lah. Kalau den nang itu ndak baa, den ndak salah di den lalek. Ndak ado baa di den deh. Den aman sajo di den itu. Den laki lah, ketu lah den. Oh, cari bintang dulu lah. Yo. Kanai juo ang ni den lek, kanai juo nyo lek. Salamo ko den marasai dang. Sakali-sakali baleh dendam lek. Bibir dakap. Ande. Iya. Assalamualaikum. Lek. Lek. Ah, urang situ ado. Urang ado, Lek. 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 Ah, sakali. Lek. Mak, baa, Mak. Bilo lah den jalan pitih ka, Mak? Oh, janji lamo tu nah. Tak ado jalan pitih ka Mak deh, Mak. Apo ko? Kecuali den maminjam ka Mak, ayo minjam baliak, ayo nah. Eh, Lek, ambo datang kamari untuak apo? Ko 10 juta lah den bautang. Bilo lah den bautang-utang ka Mak. Kalek danga lah dulu. Ndak masalah danga-danga deh, Mak. Jauah den datang dari Padang Panjang. Diri den lah. Eh, jauah datang dari Padang Panjang mah, Kalek. Ah, untuak maagiah proyek ka Kalek. Proyek cilik ah, proyek. Ndak ado den minta utang, den ka maagiah proyek, ndak ado minta utang doh. Ma ado Kalek utang? 10 juta mah. Kecek sia. Bakecek-kecek ka urang. Aden kamari ka maagiah proyek, Kalek, ndak ado den manyabuik utang doh. Ndak sanang den, Mak, ndak sanang. Astagfirullah, Kalek. Eh, apo lo ndak sanang? Awak kamari ka maagiahan proyek, bukan utang, Lek. Utang bakecek-kecek ka urang 10 juta. Ndak ado den mangecek-ngecekan lo. Apo ndak, Mak, agak? Antu bahan katuju di Kalek. Ndak ado den, ado ndak den, Mak. Ndak ado. Oh. Au ngai tu, Lek. Tidak. Ndak ado carito doh, Mak. Ambo tahu sado, Bang. Yo, tadi ambo, ambo tadi. Ah, iyo. Dia bautang, ni kicen dia bautang 10 juta. Ndak ado doh. Mak ko jago tadi. Eh, tak buliah awak model-model tu. Nah, nah. Aden kamari ka maagiah proyek untuak Kalek. Cik proyek tu dapek 10 juta. Kena utang tadi? Ih, atau ah, tu mah. Ambo tahu sadonyo. Sabanta ko awak nampak. Yo. Di situ tadi. Tadi, Bang, basobok Panjul. Yo. Yo kan? Ah, basobok Bang Panjul. Yo. Dia katonyo, dia bautang, yo, bautang 10 juta, cari dia je. Sudah ado tu kadang ota tu nah. Ndak ado tu dah. Ndak ado tu dah. Batua ndak kah? Yo. Nampak mato kalua kan? Yo, nampak. Tadi. Ka siko. Yo. Kami dek tadanga ado bebo manga. Kan lah tahu manga, metang pasal ko manga. Proyek, kan bagi proyek tu Kalek. Mangicek lah dari tadi. Iyo, Kalek buat parabo-parabo dah ngalu nah. Proyek ka den agiahan. Ini kicen dia bautang. Saya kira baru investasi dia kemari dia. Yang mantan amak ko kalau kasih proyek tu ambo. Lah. Berarti dia. Awak yang mantan. Berarti biang keroknyo si Panjul ko. Ah. Telepon. Ko Panjul. Kena lah investasi ko tapi kan. Ya. Tapi, ada apa jaga? Teleponnyo, ah, suruah kamari, kami maduak di balakang. Yo. Kecek kanyo ado proyek ka daging kanyo. Capek, iyo batua, Lek? Yo. Iyo batua lah. Nyo ko proyek kancang kan? Alah, babuah, ndak ado ciek lah rambutan, ndak lah dia. Duit lah abih lah. Halo, yo, Kak. Ah, halo, Assalamualaikum, Da Panjul. Ah, yo, Da Panjul. Wah, sadang mandeteh batang rambutan, batang durian, ah, mancari-cari buah, ah. Ayo, mai ado bisnis, ado pos, tek, bisa dah siko entah, ka rumah, di rumah Da Kalek. Da Kalek? Yo. Bisnis manga deh? Ah, kamari dah. Deh, deh, deh. Capek kah? Yo, capek, capek, capek. Eh, yolah, dah. Ah. Ado urang main kopi. Kopi. Oh, kopi anjur. Ah, Lek. Ya. Rancak sakian, eh? Iyo. 500 ribu jadi 5 juta. Ya. Eh, matang lah. Langkok siko, ya. Ya. Ko nak inyo-inyo, kan. Ah, baliak. Ah. Ampia dapek pi maitam dari nah. Ya, den kalau minum kopi di Jakarta. Ya. Sampai tadi 500 jadi 5 juta. Jadi, waang tukang suap? Ih, iyo. apak-apak, jo ibu-ibu, ambo ado carito. Carito tantang mamak nan jo kamanakannyo.